Просим разобраться в данной ситуации. Нам был дан приказ командирам роты об отступлении с позиции, так как нас обстреливали танки. Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 20 Januari 2023. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan barisan tentara yang dimobilisasi dari wilayah Yaroslav yang meninggalkan posisi mereka selama penembakan di zona operasi militer khusus. Diketahui mereka mundur dengan alasan mereka hanya memiliki senapan mesin dan senjata yang rusak. Mereka anggap itu sebagai musibah, diharuskan berperang tanpa peralatan militer yang memadai. Untuk itu mereka berbondong-bondong menyampaikan keluh kesahnya agar didengar oleh komandan mereka. Di sisi lain, para istri prajurit yang dimobilisasi memberikan pesan video ke Progorod Yaroslav. Para wanita meminta otoritas lokal untuk membawa para suami mereka keluar dari zona NVO. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Просим разобраться в данной ситуации. Нам был дан приказ командирам роты об отступлении с позиции, так как нас обстреливали танки, минометы. В свою очередь, командование нас не прикрывало и не давало нам никакой поддержки. У нас были только автоматы, а все остальное вооружение было повреждено. Теперь нас хотят обвинить дезертирами, так как командир роты говорит, что приказа не отдавал. Командованию на нас наплевать. Нам с самого начала сказали, что мы будем в теробороне, начиная от самого военкомата, где мы призывались в Ярославской области. Но нас обманывали. По прибытии суда мы ходили на штурмы и сидели на самых передних краях фронта. Никакой третьей, четвертой линии, сказанной президентом, не было. В итоге мы просим в этом во всем разобраться и просим у вас помощи. Rusia melaporkan secara total 373 pesawat Ukraina, 200 helikopter, dan 2.903 kendaraan udara tak berawak, 401 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sedangkan dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 760 tentara Rusia dieliminir dalam sehari terakhir. Total 118.530 prajurit Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-331.